Wel, yn fy blog diwethaf, nes I sôn ychydig am daith bach o Pwll Coch draw I Lanfihangel ar y Lai. A dyma fi heddiw yma ar brawf bach, dwi'n mynd I wneud y daith yna, ond ar fap. A gweld sut hwyl dyn ni'n gael. Falla'r ddau fap gwahanol, gyn ni weld. Felly dechrau dyma ni'n ardal Pwll Coch yn fan hyn. Be nes I diwrnod o'r blaen oedd mynd I fyny i'r Waun Gron yn fan hyn, croesi'r Waun Gron. Draw I y Tyllgoed yn fan hyn. Troi wedyn I fyny, ffordd Plas Mawr. I fyny draw I fan hyn. Ysgol Plas Mawr yn fan hyn. Ond troi'r chwith lawr ffordd Pentre Baen. Draw allan o'r ddinas wedyn i'r wlad yn fan hyn. Cyrraedd y groesffordd, troi'r chwith lawr Crofft y Gennau. Lawr â ni trwy St Fagan. Pasio'r trwad nôl I Gaerdydd, ond cario ymlaen dros yr rheilffordd. I lawr i'r chwith I Persondy Lane yn fan hyn, a dyma hi'r eglwys Llanfihangel ar y Lai. Yn ôl ac I lawr wedyn, dod yma fynwent, troi'r chwith, ac I lawr y lôn yma, Green Farm Road. Cyrraedd y ffordd fawr. Heol y Bont Faen. Ar hyd heol y Bont Faen. Pasio efo y dwst, y Dusty Forge ar y chwith. Cario ymlaen. Cario ymlaen, cario ymlaen. Croesi'r afon yn fan hyn. Croesi'r rheilffordd. A wedyn dyma ni yn ôl yn ardal Pwll Coch. Rwan ta, nhw'n I wneud y daith yna eto, ond y tro yma, ar fap dra gwahanol. Dyma ni rwan, 1911. Pwll Coch Nursery yn fan hyn. Felly eto, Ceia, di fan hyn I gyd ar hyn o bryd, ond ni fyny fan hyn. Pensisli fan hyn. Waun Gron fan hyn, dyn ni mai ai hon i'r wain fan hyn. Dechrau grwn I mi, ond pwy o wir. Ymlaen wedyn i'r Tyllgoed yn fan hyn. I fyny. Eto, ein wlad yn fan hyn. Cyrraedd fan hyn. Waterhall. I'r Watrel. I Watral. Hen enw am safle Ysgol Plas Mawr. Waterhall School oedd yna cyn Plas Mawr, wrth gwrs. Ond beth bynnag. Troi am, wel, be dyn ni'n alw'n Pentre Baen. Mae'r fferm Pentre Baen I fyny fan hyn, does am byd ar hyd y ffordd. Cyrraedd y groesffordd, troi lawr. St Fagan. Pen Hefyd, neu fanna Pen Hafad. Mae'n stryd yn Grangestown di enwi ar ôl y fferm bach yna, wrth gwrs. I lawr â ni I fan hyn. Trwy'r pentre, croesi'r rheilffordd. Mae'n I Persondy, felly hon di Persondy Lane. I lawr i'r eglwys, dyma hi, St Michael's Church. Nôl at y ffordd fawr, I lawr. A dyma ni yn troi fan hyn, am y Green Farm, Culver House o fanna, fanna oedd Culver House. Yn hytrach na fan hyn, lle mae'r dafarn rwan, y Culver House, ond y Ceirau Arms oedd y dafarn honna. Gymlaen â ni, dyma ni eto rwan. Dyma hi, Efail y Dwst, Dusty Forge, tafarn a Efail. Ymlaen wedyn, gwledig iawn fan hyn. Sbyty fan hyn. Lle mae Aldi's ag ati rwan. Cae Rasio. Cyffyla fan hyn. Ymlaen I Drelai. Dros y bont, dros yr afon, a dyn ni'n ôl yn Pwll Coch. Safle difyr iawn. Cymru 1900. Dim ydy'r safle. Ac yna'r bethau gorau ynglyn â'r safle yma ydy sut ydych chi'n gallu newid yn ôl ag ymlaen o'r presennol i'r gorffennol. Ond yr hyn mae'r safle'n gofyn I chi wneud, wrth gwrs, ydy cofnodi'r enwau lleoedd sydd ar y map. Felly, os gennych chi ddordeb ar eich ardal eich hunan, ewch ar y safle yma ac ewch ati I gofnodi'r enwau lleoedd ac unrhyw wybodaeth leol sydd gennych chi ynglyn â nhw.